السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Zilhijjar 5 tarík, 1446, 2025 Junor 1 tarík, onorár muúntu házir óiyi, onorá kurbanor kúcire, onoráre Allaye kurbanor kúci dóilla gorí manabók. Ar kurbanor ziín kurbani ókkol asé añárar, foicáwala ókkol zetará asé, tará kempor mazé gorib gondáre kurbani diyaré kúcihál banaibá buli acá gorí. Saiyó abar ARSA re kurbani diba, ARSA re kurbani dile tuñíyo kurbani ói zaiba goi. Kiyá? ARSA re kurbani don híba, kaánnu Mogore kurbanir gusto hábaiye banaibo diri. En no né? Kiyá? Itará kurbanir guru híinore diyaré itará zulum sristi goré de. Zen niki Lal Muhammad Nur Naisafurur Keppurur Sarar Burhan nam di diba, tar namor mazé dó ki nai? Tar namor mazé dó asóli nai, hókkaniyot nai. Héte kurbanir guru mager de, zen niki gura fuainde mati dud mage, fán gorí mager. Kiyá? Itará furai giyé goi, zalem ókkolore Allaye hótom gorí diyé, zalem furai giyé goi. Zodi hétara hákikot Ruáingga koumor mujahéd óito buli, itará Ruáinggar maa boinaindóre, Ruáinggar farare engorí háli no goráito, zengori Mog Bormaye háli goráibálla erada goijjíl, erada híyan itaráye fura gorí diyé. Mane, tóile Lal Muhammad Burhan, Moloi Burhan hoódde ete. Ete de asé Mondur uttore Solmol fara asé de híinor mazé. Hále itta tham natala. Itará miliyaré héçe bútore fara fara duñredde, Moge faragín háli gorí manúic niyalai rassa rassa gorí di felaiyé, onorá dehór. Tóile endilla Busidong Mondu keéngorí háli goijjé, híyan onorá deikkó, eçe añáttu ar sófai dibar honó zorurot nái. Kiyá Allaye tuáñra bekkúnore akol diyé, bekkúne zindigi gorí, ham gorí, nizor de asé estailore muúntu rakíyaré duniyar mazé solodde manúic, eçe barbar dahái donor mazé tuáñrattún híyanore moza no laibo, lekin tuáñra nizor akol diyaré nize dekílo. Kiyá hoilé, eçe Natto fua asé dé, Abu Majed, Natto fua Midiling Abu Majed zibá asé ibári Busidongor. Ete de asé takriban 9 minit 20 sekend kilip ekká dala maiyaré Habibullah Taj loiyaré hétab gorér. Habibullah Taje yián buzí faijjé, Allah híbare aró zehénor pawar barái douk. Ete doura, ete de egoi moidan eri diyaré honnúa Arkan Salvation Army Chief General zibá hoór, ete dai óiye. Ete sur, ete de asé, dahá ete de gundar sordar. Kiyá tar paidaisi nukta háraf en óiye. Tóile ete dai óiye de eçe bútore hétare híru banaiyaré tulibálla saádde honnúa ibá Natto fua. Ete zindigir mazé naiccé dé, Midiling báiye. Itar fonná hoddúr hoói di no fare dé, yar age misá hotá hoil hoóde añára ICC r mazé mamala di di inor hoóde giya hoóde añára eçe sabut asé en hoil. Zettór mazé koumor muúntu aní dilam, ete baade hétar sabut uddá hoçé giyói. Yíaye de hoóde añáttu sabut asé, itare dúka di loigiyé dé Abu Arkan Salvation Armyr general dúka di loigiyé dé hone, Bangladecor armyr general báiye dúka di loigiyé en hoór, zen niki CIA dúka di loigiyé en hoitó sar. Accá, buzílam añí, tuáñr hotá yiáno manilam. Ó Arkan Salvation Armyr dalal, Abu Majed. Tui de koumore, tui uggúa Natto fua, tor zehénot táileyó ki táibo? Tor matát táileyó ki táibo? Tui fonná hoddúr buzós yián no zani. Bangla buzós né no buzós yián de añí hoi no fari. Ki añí Bangla, Bangladeci dóil gorí buzí añí. Añí hoidde. Añí Hafez Solim e Banglare Bangladeci dóil gorí buzí diba añí Hafez Solim. Tóile añí yián hoitó saidde onoráre, héte buzílam ítare loigiyé, dúka di loigiyé, ettefak gorí buli hoiyaré loigiyé diri. Toi loigilé tare Momincíng border mazé giyé loi zaibo. Há? Dhaka Narayangonjottún ziyán di no loiyaré India zai fare, yíanot kiyótte bóriye? Buzílam, taré ettefakor sáte loi giyé, tattún táa foribó de hoóre Sitang. Sitang zibá, Sitang zimmadar jeneral asé, armir cif zibá asé, híbar loi ettefak gorá foribó de, uwá loi no. Óine? Tóile yar baade te éçe zadde októr mazé tar zimmadari yían ar uggwá jeneralore gosái diya fore. Duniyar law hísabe, cori kanun hísabe, samaji kanun hísabe. Hé sistem hare gosái diye? Honó uggwáre gosái diye de asé né? Nái. Din dai, yar baade tar biçi dinúate fuañri loiye. Mane, aiccé te óra ettefak ói giyé de, tar hín ki biçi, tar dinúa ki loyar niki? Ettefak ói giyé de éçe. Eto kisimor duka, Mokka Corifor zominot boiyaré. Endilla duka, ó Abu Majed, tui midiling ola natto fua tui. Edún duka no diyaré hoóde midiya, midiya honni nin? Honni midiya? Ruáingar dalali gorédde, Ruáingar maa boinoré besa kina gorédde, inne midiya. Híinoré muntu diyaré tuáñra hotá hoódde né? Etolla hoódde Habibullah Taji hoódde no, de daiyo yen hoiyé dhare. Hé de keshti zalaiye, pelin zalaiye, lekin hiyar baade de daiye goi. Daiye goi diyan sabut. Hono hotá sára sabut. Ar ziba Bangladeci manúic tarar fuañra asé, ete dalal. Kiyá? Ete fuisa, ete kissú fuisalla, ete tarare rasta dahái diye de, Momincing border ottún tarare oinno mikká far goráibolla ziyán contract goijjíl, yían mazé na ze ói no fare, hé no de. Óine, noóile Momincing border or mazé tar ham ki? Bangladecor ahéri cimana yían. Añára táki de Bangladecor edhakor cimana. Óne, Borma loi asé de cimana yían. Tóile Abu Majed, Allar ekká dhoro na, mot hoborot zaibar tó yodde no tui. Ó natto fua tui. Komse kom yó óile dhor asé na, toba istigfar gossí na Allattún. Hé? Ziyán Habibullah Taji hoiyé de daiye, daiye de yían solid 100 or mazé 100. Daiye de yíanor mazé hono cók nai, héte uggwá dhaháit, dhaháit de yían. Ki héte Al Yakinor nam bodoliyaré Arkan Salvation Army zedin diye, hédin ete fura giyé de, Onzumungor matahátor mazé ham goijjé de manúic ete. Abu Salman tara taré zendilla uggwá plan dil, Abdullah Maruf tara GRC ye plan ibar uore ham goijjé de, hé ham híyanoré ete ki goijjé, kamiyab goijjé, Arkanoré hótom goijjé, noóile só na. Arkanoré keéngorí hótom goijjé de yían. Hondilla gorí Arkanor uore zulum óiye de yían. Mondu busi dengge ar tuáñra kiyamot deikkó hén hoilé misá hotá no óibo. Kiyamot añára deikkí, Ruáingga ókkole añára kiyamot deikkí. Honnán? Onorá soón, Mondu busi dong, mane, ze cómot mazé de 25 Agostor mazé Arkanor mazé añí 32 cán gañthi maijjí, 27 cán gañthi maijjí, 30 cán gañthi maijjí hoiyé de din. Kiyamot héttin aró Vietnam giya no óibo, boyanok no óibo. Kiyamot í kiyamot, fua hoçé giyói, zi hoçé giyói, baf hoçé giyói, ma hoçé giyói, endilla, en na? Tóile hone goráiye? Arkan Salvation Army ye goráidde. Aziya foijjonto ye Ruáingga ye kiyamotor uore ki gorédde? Zindigi gorédde. Kiyamotoré muntu rakiyaré zindigi gorédde. Éçe bútore etiya Abu Majed natto fua. Tui gura nasi nasi dhoóñr óiye de manúic tui uçá. Hé? Midiling loi loi dhoóñr óiye de manúic tui. Tui Ruáinggar hode añáttu hode sabut asé. Sabut táile dahá ai. Dahá gece sai de. Faribi né? Añí boiccúm tuáñrar loi. Ruáingga koumor torfóttun, Ruáinggar mozlum ókkolor torfóttun, Ruáinggar zulum háiye de, etim óiye de fuaindor torfóttun, rari óiye de maa boinaindor torfóttun, añí boiccúm tuáñrar loi, aiyó. Ói, Abu Majed, nattua fua, tuáñrar honnúa honnúa baf ókkol asé, aiyó boiyó gái. Faribá né? Sabut de gái, Háfez Solim koumor awaz hoiyé, koumor hádem hoiyé, koumor girós hoiyé, koumor hámica koumolla hókkan dahái dibo de, koumor hókkor uore táibo de. Ibá óiye de Háfez Solimullah. Mane, mori zargói de októt, kiyamotor mazé bacir de októt. Ataullah Jununi najaiz bafor najaiz fuare tui Ruáinggar komandar hísabe muntu aníballa sódde hoóde Amerikaye afsus goijjé, Mog loigiri goijjé, hone goijjé de Mog loigiri, honnúa tor baf ibá? Bangladece añáráre Mog loigiri gorí dibo no hoó. Há? Mogor matahát dibo no hoó, añárar hók añáráre diyaré, há, zomin Arkanor mazé duwá koum asé, héçe bútore uggúa Mog, uggúa Ruáingga. Ítarare dormiyanor mazé uggúa agreement kagos óibo, Ze hagosor matahátor mazé na Moge Ruáingare zulum gorí faribó, na Ruáingaye Mogore zulum gorí faribó. Héndilla gorí ettefak gorí duniyaiye Umamul Muttahedaye dó hotá yíanor uore igiri goredde. Tuáñra Mogore gosái der, Mogor gulamit. Kiyólla edún duka? Ín kiyólla dito sodde? Ói Mogor dalali, Mogore de asé pawar ala banodde. Ruáinga dalal ókkol, ínore hoiddé. Borma gormente Ataullare muntu rakíyare, Arkanor zominore Mondure háli goríyare, hé? Ruáinga kiyamot dikké hoi faribó de, Ruáinga híine hoi faribó de. Kiyamotor mazé añára guzoijjí, héen hoilé Ruáingaye hoi faribó de, hé? Óituba Burháinna, Mouloi Lal Muhammad Nur, Naisafurur, Keppurur Sarar, e munafek, biyadob, e najaiz bafor najaiz aulad ókkol, fitinir fuain ókkol, ete ai kurbanir gusto magedde, kurbanir guru magedde, kempor mazé Ruáingare zulum goríballa, Ruáingare zulum goráiballa, Ruáingare yián hoiballa, añára tuáñrar kurbanir guru di, tuáñra yó añárar fuare. Ói Ruáingar foicá ala ókkol, kurbani diba saiyó, Mogore kurbani hábaiyo fán gorí nodiyó. Dile goribore do, nodile be nodo. Lekin zin añárar dhahañt party ókkol asé ar atiyar party asé, hínore hono halotot tuáñra kurbanir gusto nodiba buli añí acá gorir, kurbanir guru nodiba buli acá gorir, hé tarare hono modot nogoríba buli acá gorir. Tara furai giyé goi, Ataulla fottí din morer en hoiyé, Arkan Salvation Armyr manúic fottí din morer en hoiyé. Yar baade óite Fukullawa, mane, ete de asé takriban 20 minit, 21 minit 15 sekend ekkán hotá hoiyé, Fukulla de bóle molor fua. Ete buzi de honne de Fukulla. Murot táke de manúic ín. 21 minit 25 sekend ekkán hotá hoiyé, yíanor mazé ki okto háli gorí felaiyé de Moge, Arkan Salvation Armyr maincé mariyaré 47 zon mari felaiyé, mori giyói, 103 zon gáyel óiye. Ó munafekor fua, tor baf hono dalal accíl né? Tui hono dalalor fua né? Hé? Ín ki hoódde tui? Fonná hoddúr zanos? Fonná hoddúr foijjós tui? Hé? Bangladecor mazé kiyór ki noór, inor hóbor tui keéngori hoór? Daktor Muhammad Yunus en hoó, 18 kuthir maincór fouri híba. Tor dóil fedara zuta, furan zuta noóte. Daktor Muhammad Yunusore fura alemor mazé Nobel Prize loiyaré uggúa izzotdar manúic. Ibare Yunus sáb buli hoó, dhakot de uçá tui, hondilla fitinir fua, tui uggúa hondilla jáñça furoin, furuharir fua, furuhari uçá tui, hé? Ói najaiz bafor najaiz aulad ókkol, hé? Arkan Salvation Armye Arkan háli goijjé, Mondu Busidong háli goijjé no, abar ore Mondu giya ki oktot zai marer goi hoóidde, ki oktot mazé zaiti hondilla kothin de yián zanon né, ói munafekor fua munafek. Ki oktot zaiti hon boli giyé, tara ki plane loi giyé, ki helicopter loi giyé, ki no loi giyé, ki áñçi giyé, hondi giyé? Ói munafekor fua munafek. Ki oktor maincé hoi no fare, ki oktor mazé maijjé de yián. Tui hondi hóbor anili yián? Ói munafekor fua, dalal fua dalal. Tor baf de moloi buli hoór, hé? Tor baf moloi hono najaiz accíl né uçá? Ín ki hoódde Ruáingare tui? Edún duka kiyólla dodde tui? Hé? Kiyólla dodde? Tor kilif añárar asé. Añí beça ainile gai, aiyó tuáñra. ARSAr zin zimmadar asó, aiyó boiyó gai. Añí boiccúm. Kanuni ejazot loiyaré boiccúm Saudi Arobottún. Aiyó sai, boiyó gai sai. Faiba né? E Abu Majid ta, natto fua, tore de, tare hoóidde, ede Fukullare hoóidde. Aiyó, honno honno matiba de aiyó, añí kanuni ejazot loiyaré boiccúm. Hone hone sabut diba de dehái sai. Ruáingare ar hoto zulum goríba? Ruáinga furai giyé goi, zomin háli ói giyé goi. Yar baade yó Ruáingare morar modde marodde, murdare marodde, najaizor fuain, najaiz ókkol. Kuttar fuain, kutta ókkol uçáin. Hé? Arkan Salvation Army furai giyé goi, Alikin hótom. Ói najaizor fuain. Duka ibá añí háilam. Ze cómot Ataullah dua goijjé, Allare házir nazir gorí here, héttar mazé añí hoilam, etare do, ek awazor mazé lak lak manúic Arkan Salvation Armyr support óiye de, híba Háfez Solimullar awaz. Aró hono beçain asé uçé? Hé Háfez Solimullaye Arkan Salvation zalem de, gunda de, Hitler de yiánor forman di félaiye, sabut gorí diyé. Mane, abar tui uggúa abar Arkan Salvation Armyr giros kúlaite aiccós uçá? Ei munafekor fuain, dalalor fuain ókkol, kuttar nosol ókkol tuáñra, hé? Ataullah fottí din morer. Ataulla fottí din moredde ziyolor mazé. Kiyá? Héte hoibare tarare fáñci dibo de yián, mittu dondo hoó de yián. Mane, Moulovi Mustake hoibare tarare mittu dondo aiccé de yián. Hiyar baade Hálidde hoibare tarare dóilla moto mittu dondo dibo de yián. Lal Muhammod, Burhán Moulovi tara hoibare tarare mittu dondo hoçé iín. Honnánot, tui ebella ek sára zobin asé Arkanot. Hé? Óre zaiyóre hoó de. Ki okto háli goráiye de, ki oktor manúic dói no fare. Ki oktor mazé eçé asé manúic hozon asé? Musolman hozon asé? Ói kutta ókkol, ki oktor mazé musolman hozon asé? Musolman asé de Mondu Busidongor mazé. Zedún 2 miliyon musolman hoó de eçé. 1.5 miliyonor uore musolman bana Mondu Busidongot asé de. Ar un uikká dui sair 5 lak táile táibo de eddur. One? Tóile eçé bútore Mondu Busidong háli gorí félai faijjé de eçé. Hé? Hare loi? Mondu Busidong háli goijjé de hare loi? E Arkan Salvation Army or montri diyare. Borma government ade Mogottú takot no accíl. Mogor Arkan Salvation Army fara fara. Hé, magi duñre fán duñri duñriyare fura koum hótom goijjé de, fura koum taba goijjé de. Toi aijjó no morer, kuttar fuain ókkol, kuttar nosol ókkol iín, hé? Arkan Salvation Army buli hoi hoiyare, undi Rezauddinore galali gorer, inde añáre galali gorer, hoto kisimor futu banar, hoto ki hone, iín ki okto ola? Ki okto ola inde adá Mogor zonom. Adá Mogor zonom. Eçé asé gom manúic asé, Mogor ziíne gorer, hín bekkún Mogor zonom ókkol. Tar bafe tare hondi loiye te eddo hoi no fare. Tar maye hoi fare de. Iín hozon zurgiye iín hono hotá nai. Ete noóile endilla bura bura futu iín banai keéngori zane. Endilla bura bura gol hotá iín keéngori hoi zane. Mane, héçe abar ki oktor mazé zai lorai gorer buli hoi. Óre Arkanor zomin faziya, Mondu Busidong faziya, eçé goittó hoiccé na? Eçé ekkán fara, ekkán zaga banai tará tiyai bella. Híyan loi inde daháito asé. Sóder najaiz kutta ókkol, najaiz bafor najaiz aulad ókkol. Hé, tuáñrare hoidde, challenge didde. Aiyó, hono kiyé zodi Arkan Salvation Armyr zimmadar kuwalaiyare, giros kuwalaiyare, boiyot dóile aiyó, añí Allar kosom gorí hoidde. Hókumotottú ejazot loiyare tuáñrare bakaida kanuni boiccóm de kuware. Tuáñra zodi híyanor mazé zodi na zai faijjó dóile, tuáñrare NRO di felaiyum, clear? Tuáñrare fura Ruáingar torfóttun NRO di felaiyum, kiyá? Añí Ruáingar hádem, Háfez Salimullah. Ende awaz dedde no ibá. Awaz ibá Siletor uore dedde awaz. Ruáinga koumore duk no di, munafiki no gorí, misá hotá no hoi, honodin misá hotá incállah, Allar toufik loi, Allar rahámot loi no hoiyum. Kiyá? Kiyamotor mazé bácer de héçe, oinot zoler de héçe, fanir mazé morer de héçe, mor koumore tuáñra engori duka diyare, edún zulum goriyare, tuáñrattú fet fala forer de uçai najaizor fuain ókkol, hé? Ói midiya gorer de najaizor fuain ókkol, tuáñra kutta ókkolore hoiddé. Mane, hótom gorar, furai giyé goi Arkan Salvation Army. Hé? Namman loi duñroiyare, maincóttu fuicá tuli tuliyare zeb gorom gorí fela sodde uçai, najaizor fuain ókkol. Hé? Murda bisiyare kofon bisi hoódde uçai. Kutta ókkol hottón. Yar baade ehón añí dui lombor part sommadé. Onorare añí yián hoiyum de. Onora ze zendilla goríba goró. Ze ziyán hoiba hoó. Añí Háfez Salim, Ruáinga koumor hádem. Ruáinga koumor hédmot gorí de, nizor foicá hóros gorí, nizor thaim hóros gorí, nizor demak hóros gorí. Honnán, cúdu hókkan aní dibálla montún, golottín, golottínottu koumore basai loibálla. Ar kissú nái eçé, ar honó kissú nái, kursir laloca nái, tuñí salam goríba de yíanor laloca nái, tuñí izzot goríba de yíanor zorurot nái. Walekin, kiyá? Añí onorare yián hoiyí de, añí foicár muhútac no, maiyafuaindor muhútac no, tuáñrar izzotor muhútac no, tuáñra añáre zin goríba gorí no, kissú muhútac no. Ze koumor boibálla zomin uddúa nái, hítare tuáñra izzot goillé hoddúr goríba? Hítare ekkán kurusi dile hoddúr diba? Hítare tuáñra doulot dile hoddúr diba? Ane, Allaye añáre bekkún diyé héçe bútore. Hín bekkúnottún añí estafada hásil goijjí, zomana loiyaré. Añár juwanir októr mazé añí kúci, añáre Allaye zín doulot di, hín añár októr mazé diyé, añár fúl juwanir októr mazé diyé. Héttor mazé añí añár doulot hínore añí golot estemal nogorí. Kiyá nogorí de? Añí uggúa mozlum koum, añí uggúa refugee, international refugee koum. Añí hínore golot estemal nogorí, hín añár fuain sáindor foicá, fonná forai, fuaindor átor mazé holom di félai. Ane? Tóile onora zin foicá ala kualar zin siyasotdan kualor, zin koumor dordara kualor. Honnam hokke dangor na. Hoóde Háfez Solim, hoóde dui mikká hotá hoó, honnam hoiyé de hoó. Tui háilla gom goijjíli, tore gomman dahái di, aijja tui sur goró, tore surgan dahái di de. Enne, aijja tui gunda óiyo, tore gunda dahái di de. Tóile onoráre yián hoiyum de añí. Onorár de haçi siri ehón ARU basi asé de. ARU. ARU mazé onorá ARU lla ducmoni goitte goitte mori zogói. Walekin ARU re hótom gorí honikka no faribá. ARU hoóde íba ehón eddur pozíconor mazé foóñicce. Alhamdulillah, añárar mastar Rezauddin sáb, Allah híbar mehénnotore kobul gorí louk. Amin, summa amin, hoó tuáñra hoó. Mane, ARU r bútore zin foñsa gola asé, hín Mistar Rezauddine hoi fare. Zin foñsa gola ARU r bútore asé, hín Rezauddine hoi fare. Hér bútore duwá sairgúa manúic zine ham gorér, mehénnot gorér, híine yó hoi fare. Foñsa gola hín cúdu namman táigiyoi de, ham kissú nái eçé. Mane, tóile tolla hoóidde añí hár woktór mazé añí dimand goijjí honnín, añárar Rohingya noya jenerecon, zin Arkanor mazé zulum háiye de fuain asé, main ola fuain asé, demak ola, siyasotdan, fonná ola, híinore hoiyí de, tuáñra aiyó bazi ól. Ze hás gorí kemor mazé, zin añárar fuain de ARU re fosón goijjé, egiri goijjé, ARU re buzí faijjé, añí tuáñrare sulut marir. Ó Rohingyar mozlum koumor main ola fuain ókkol, elom ola fuain ókkol, añí tuáñrare hámica sulut mariyum, incállah. Zodi tuáñra ARU re strong goríyare ARU r hákitore koumor muntu aní dodde óile, tuáñra aiyó ARU r mazé boi ham goró gái. Hár woktór mazé añí Ne Solimore adde Thungkinore, unore añí welcome di, ARU t aibálla kiyá? Ítara supporter asé. Ítara supporter Rohingyar bútore asé. Thungkinor supporter asé, unor supporter asé, Ne Solimor supporter asé, ARU supporter asé. Ín bekkún zodi miliyare cúdu ARU supporter bonadde óile, uggúa dhoóñr atom óibo, uggúa dhoóñr amount óibo. Amount híba Rohingyalla bicí dhoóñr ham goríbo. Étolla añí hoiyúm de, tuáñra Mistar Rezauddinore zitara deny gorór, Mistar Rezauddinor zutai ham goijjé de ín gorí faribá né tuáñra? Ói napak ókkol, ó cóitan ókkol, hé? Mistar Rezauddinor zutaiye ziín ham goijjé ín gorí faribá né? Ín uddá no faribá. Kiyá? Rohingyare besi besi hoón, Rohingyare besa kina gorón, ín to tuáñrar feca, ín tuáñrar de asé tejara. Tóile éçe bútore Háfez Solimor fotho banai, Háfez Solimore galali gorí norom gorí faribá, no faribá? Ke hín ammá de molla ajar raikké Allaye. Tuáñra ziín molla gorór, more ziín tuáñra social media modé fotho banaiyare, galali goríyare tuáñra ziín bizziti goittó hoó, sór. Hín ammá de Allaye molla izzot raikké, تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ke? Mor koumore mui mayus óito no dim, mor koumore mui zulumor uzu zaito no dim. Manoiyalla mogor no manoiyalla kessú nai. Manoiyattí mor hotá fúnile, hétara buzí faribó íba hottór hók hotá hoódde, hottór misá hotá hoódde yián. صداقت چھپ نہیں سکتے بناوٹ کی اصولوں سے، خوشبو نہیں آ سکتا کاغذوں کے پھولوں سے۔ Ó Rohingyar alem ulama ókkol, mastor ókkol, siyasotdan ókkol, fonná ala ókkol, akol ala ókkol, foicá ala ókkol, onora Háfez Solimor hotáre buzíballa kucíc goró. Háfez Solime 2012 Junor 3 tarík ollóti aziya foijjonto hotá yián hoiyé dé, ki hoiyé dé? Tuáñra nizoré nize basó, en hoiyé dé, en no né? Tóile yar baade Háfez Solime tuáñrare any time Junor 3 tarík íbare muúntu aní diyé. Junor 3 tarík íbare kiyólla ainné dé hoilé, Junor 3 tarík ammá de tuáñrare katal am goijjé, Arkan ammá de challenge diyé, Arkan ammá de challenge hondilla diyé. Añárar toblig ola báiyain mariyare, Arkanottí nisse nabud goríbo buli hoiyare, Arkanor hókottí meherum goríbo buli hoiyare challenge goijjé de din íba 3 Jun. 3 Jun íbare añí tuáñrare black day hísabe tuáñralla uggúa din mokorror gorí di diba añí Háfez Solimolla. Kiyólla din mokorror goijjí dé? Tuáñra din íbare zodi fora felo, tuáñrar mustakbel azi zaibo goi, tuáñrar nosol azi zaibo goi, tuáñrare ducmoni gorer din tuáñra fora feliba. Tóile etolla 30 Junore onora muúntu rakíyaré, aijja 1 tarík 30 Junor, cómbar, mongolbar 3 tarík. 3 tarík mongolbare onora 30 Junore ze ziyánot asó yíanore, yíanor mazé onora 30 Junore yad goríba. 30 Junor zulumore onora muúntu rakíyaré nizore nize háusala diba, nizore nize poigam diba de, añárare Mog adde Borma miliyaré añárar zominor mazé añárare hosu haçe fán, fanit bácaiyé de, iín añárar ducmon, iín añárar nosoli, asoli ducmon iín añárar. Héen hoi tuáñrattú nizor kúnor mazé, nizor roke roke duñra foribó. Toi baade tuáñra gaire tola Ruáingga morotfuain íba de. Ene, añí hoilam, añárar Ruáingga fuain scholarship loi fonná foijjé de 20,000 uore asé. 20,000 uore. Scholarship loi fonná foron mani ki? Ruáinggare besa kina gorí ar fonná foijjé de. Mogor 20,000 or mazé 100 fuainde Ruáinggalla ham gorédde asé né? Nái. Kiyá? Ín bekkún begairot ói giyé goi de, bezomir ói giyé goi de. Ín bekkún Ruáinggare besa kina gorí boni giyé goi. Ín bekkúne Ruáingga namor mazé foicá hádde, foicá hamadde endilla ói giyé goi. One? Tóile añí onoráre yián hoiyum de, onorá bekkún miliyaré Ruáinggare ujudot aníyaré, Ruáinggar zominnán onorá hásil goríballa ekkán torika asé. Hían honnán? Hían óiye de ARU. Mane, ARU-r bútottún bekkún nilibó. ARU-r bútore bajet, duniyar modde ettór bajet bonibó ARU-r modde. Ruáinggar góre góre thiañ foóñsai baade ARU-r modde bajet basi táibo. Hédun bajet aibó. Mogor Ruáinggaye ARU-re kodor nogoré de tolla, ARU-r bajet boni nofarer. Ruáinggar di honikor dorozar modde zaiyaré Ruáinggar di bík magano foribó, magano foribó. Yadi ARU-re besoiyani óile de na, fura ARU-re banoiyani no óile, ARU-re besoiyani óile de, en hoiyé de. Etolla onorá ki 30 Junore yad gorór? Onorá añí hoilam de Afrikar mas. Afrikar modde kuwendilla mas asé? Zibáye sóbiya, e muitta muitta óile íba sóbiya háfele. Yá yó Ruáingga hodin party foundation diye, hono madrasa giya diye, hono ekkán kissú goijjé, ítara nizore nize háfele ín. Yad no raké. Onorá 30 Junolla awaz udda no tulot diya. 30 Jun íba 2012 lóti, mane, 2000, mani 24 foijjonto añí nize húde koumore campaign gorí gorí di, íba 2025. 2025 or modde 30 Junolla hono uggwá maincé awaz der de dahá no zar. Kiyá no zar de? Ín añárar koumottú fora feli adot asé. Nizor zulum nize fora fele. Nizore Ruáinggare zulum goijjé de zodi kena gorí ador daháiye de óile, zulume fora fele óite, óitare cúddor báiye tinare beci apna buzé de. Ei íba Ruáingga koum. Hétolla hoóide ar Ruáinggare añí yián hoiyum de. Onorá 30 Junore hámukó goró, mongolbar din. Aijja yomul ahad, roibar, cómbar, mongolbar, onorá 30 Jun, 30 Junore onorá muúntu aní, onorá 30 Junore hámukó yad goríba, 33 cán decór mazé. Onorá 30 Junore hámukó yad goríba. Yar baade ARU loi ar tuáñra hono halotor mazé ducmoni no goríba. ARU ó diba. Onorálla zeén niki gar hoor, feçor bát, matár demak, héndilla foijjonto onorálla ki rakkíbe? Tuáñrálla zururot íba. ARU ó diba tuáñrattún, gar mazé hoor zendilla, feçor mazé bát zendilla, matár mazé demak zendilla, héndilla zururot. Hétolla tuáñra ARU loi hono ki ducmoni no goríba. ARU re hákikotor mazé aníballa, ARU r dara hákikot ham loiballa, ARU re muúntu diyaré onorá hókumot hísabe estemal gorí, ARU re duniyar muúntun estemal goríyaré, duniyar loi dhil goríyaré, ARU r daraye onorá bekkún, ARU r daraye onorá bekkún hásil gorí faribá de, ar oinno faribá. Mane, tóile ARU re zine deny gorér, ín bekkún GRC r zonom ókkol en hoiyé, goto tokriror mazé hoiyé. Kiyá? GRC ye ARU re hijab goijjíl íba GRC íba. Billion billion dollar tará tuille, mogor Allaye háito no de taráre, cáyed tar bori kissú táibo, tarár átot no táibo de no. Walekin Allaye hé taráre endilla sáza der, endilla sáza der. Zeén niki Arkan Salvation Army r zimmadar Ataullah Jununi Najaisor fuare Allaye sáza dibálla mukorror goijjé, héndilla óitaráre sáza dibálla mukorror goijjé. Abul Kalam Haidori, Abul Kalam Baittáwa, eh? Añáre Abul Kalam Háidoriye bicí, bicí, bicí mojbur goijjíl. Híyar baade añáre Ataullah loi hotá hoó dil. Mogor añáre tará honódin ki gorí nofaré? Mail gorí nofaré. Kiyá? Añár dibar agottí saá foribó íba hoddúr hakikot de no de yían. Tóile Abul Kalam Háidori añár hañsé tinbar aiccé buli hoóilam aññí onoráre. Tinbar, tinbar. Kiyólla aiccé dé? Cúdu añáre mail goríballa. Añár awasor zorurot. Aññí hoóidde aññí hoiyúm otókkun, zetókkun tuñí hókkor uore asó otókkun. Híyar baade tuñí hókkottú lami giyó goi, aññí tuáñr fúañri nái. Mane, tóile óde tuáñra héndilla faiyó. Híyar baade hoódde Háfez Solim tui mikká hotá, óuçá munafekor fua. Toré Allaye buzíballa maadda no de de yíanor mazé. Aññí, añár goloti óibo, eé? Háfez Solim tui mikká hotá no hoó. Háfez Solim odinó hókkor uore dhoçi aiccíl, ehóno hókkor uore dhoçi aiccé. Ruáingar uore zulum óito no de, Ruáingar zulumoré muúntu ainar dóilla aní dahái diyé. Ruáingar zulum zedún goijjé, ze ze goijjé, hín bekkún zalem ókkol. Hétolla Háfez Solimoré dui torof hotá hoiyé buli tuáñra zetará tasawur goró, zetará maindor mazé raikkó, tuáñra nizottú nize fusár loicó. Tuáñr fua uggúa tuñí bicí bála buli hoi tarif goijjó, ar dine de cárab hána, maiyafuain loi duñra, eé? Tarfor de asé golot maincór loi duñra cúru goijjé, toi taré gom fua táiba de né? Eé? Héte háraf ói giyói de, tuáñr zana no foribó? Toi baade koume taré dóriyaré, tuáñr egana gucthí taré dóriyaré gomor uzu aníballa kucíc goríbo de. En no né? Yá yó Ataullaye zibá dua goijjíl, duar mazé aññí no, gunda, gunda, sobse dhoóñr gunda, hé tar dilot diddo gamiyaré sugor faní aibó hoilam aññí. Añáttu no héndilla accíl de eri. Olekin ete zettó zulum cúru goijjé de yián hoi faijjí. Híyar baade lodi taré ekbar, duibar, tinbar enzar diyaré, ahéri bar, tinbar mazé taré ekkuwar Allaye hótom gorí deháiye. Kiyá? Íte zalem de yíanor sabut óiye de tolla. One? Tóile tolla onora hákikotor buzíballa tuwó na, hákikotor tuwó na, eé? Hukkuilla tukkuilla, natto fuain, tatto fuaindor hotá loiyaré, tuáñra de asé guruf mazé fal dodde, kiyólla fal dodde eçé? Eé? Hodún midiya wa, fet faler de midiya, najaiz ókkol, híinor hotá loi tuáñra midiyar mazé kiyólla fal dodde? Kene de tuáñra? Hákikot zibá íbar bodnam gorór, zibá yar yó tuáñrar íbar hákikot. Yar yó ó diba sára, noóile ze ziyán din. Yar yó mazé ehón DG zibá asé, Mistar Rezauddin sáb. Híbaye aññí dekídde, aññí zanidde, añáre zanadde, añáre hodún maincé information didde, hé tarar motafe ehón foijjonto yar yó DG Mistar Rezauddin sáb hókkor uore asé, hókkot asé, híbaye hók loi mumika zat asé. Híyar baade zedún aiccé bekkúne, ze ziyán dito ziyán te thani thaniyaré, eé? Hoóne de asé, guru mara thane fán thane de na, bekkúne hát de na. One? Hoóne guru mara thane fán thani thani, zar zar kán te de hát de. Ruáingar besa kina gorédde eri, yián hoilam de eri. One? Héçe bútore uwa. Óito uwa Mahbubul Alom Minaroré Arkan Salvation Army ola zim estemal goríyaré, zimma diyaré, onorálla fothó di fathai diyan ekká soó sai. Mahbubul Alom Minaror fothó ahérittí di faiyum aññí, yián soó. Thiañr bustá loliyaré, ó, onoráre hoilam de uwa, giyattún Amerikar modé zibá giya asé eri uwa, Milwaukee duwá zon Ruáingga, íine taré thiañ di di, íinor namot thiañ tuli diri, óitaró hár, etaró hábar, Arkan Salvation Armyr advertise gorar hárata, Mahbub Alom Minaror áta garat diya. Kiyá? Ete Bangladeci golar do, ete zor, zor ete joggo Borma ola nata, natar fua nata ete. Ete hándani nata de. Hé zamanar modé Bormattí manúic no aiyé. Hé zamanar modé tar dada zeto Bormattí Bangladec aiccé. Hé zamanar modé Bangladecor, Indiyar, Pakistanor, duniyar akol ola guru sór duwá foóñsil goi Arkanot, Bormat. Kiyá? Héçe hé dun rizik. Hé októr mazé tar baf dase Bangladec aigiyé goi, hondilla natar fua sonaite. Mane, etolla hoidde, ó Ruáingga ókkol, hákikotor tuwai lo, hákikotor muntu ano, hákikot loi ar onora muntu solo, ar hotodin nizore nize zulum goriba, ar hotodin nizore nize zulum goraiba, ar hotodin nizore nize zulumor sát diba. Allah bekkúnore hefazot gorouk, hedayot gorouk, zulumottú basai louk. Amin, summa amin. Añí eddúror mazé rakír, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi